Nkosi yesibongo bazalwane. Nkosi yesibongo. Nyaka uphelile. December sifikile kuwo, siyanimema kwimvuselelo. Wonke ubani wokukrosa kunyaka siyawela 2025 to 2026. Sabe siyibambele eMount Freya kwindawo yaseLiengweni. Kwilali yaseLiengweni. Siqala kwa-early, saba ne-pre-crossover iqala nge-27 nange-28. So besiqala silungiselela sikhonza uba sijonga ukuwela siya ku-2026, 2025 to 2026 i-crossover siyibambela kwindawo yaseLiengweni eMount Freya. Ubani nobani uyamenywa azokhonza uThixo kunye nathi. Izobe ihostwe iChurch of Christ, kodwa loo nto ayithethi into emahlweni kaThixo. Wonke ubani okhonza uThixo nomhla uzabe around Mount Freya, kodwa siqinisekile silindele iindwendwe ezisuka kude ezininzi. Bakhona abasuka koma-Lady Frey, bakhona abazodriver from Cape Town, bakhona abazoflya from Joburg, bakhona abazosuka kwiindawo eziphaluka zase-Eastern Cape siyocross unyaka, bakhona abazosuka koma-Oudtshoorn, bakhona abazosuka koMthatha siyocross unyaka kwindawo yaseLiengweni eMount Freya from 27, 28, 29, 30 nge-31 kuba zawusa sithi yi-1st ka-2026. Siyakumema mzalwane uzokhonza uThixo kunye nathi, sithandaze kunye awuphethe kakuhle unyaka ngethemba loba yawuqala kakuhle. Injongo inye ukuba singene ku-2026 uThixo asincede bazalwane. Unyaka lo ka-2025 ube namahla nenyuka, kodwa ke uThixo wanathi wasigcina kwade kwaba leli xesha. Siyobonga ke sithi inkosi, siyabulela ngako konke. Ngena nathi ke naku-2026 iphinde ukusithwala, uphinde ukusigcina, usilondoloza. Ndiyakhonza ke apha eCape Town nabazalwane esikhonza kunye nabo. Ubunintsi babo I'm sure u-80% to 70% wabazalwane esikhonza kunye nabo apha eKapa bazabe bekhona kumhlaba waseLiengweni from nge-27, abanye bawufika nge-28, abanye bawufika nge-29, abanye bawufika nge-30, abanye ke ngoku bazovala unyaka. Kodwa wonke ubani wamkelekile bazalwane. Injongo kuba sikhonza uThixo, sithandaze kunye, asincede ngohlobo lonke yena onguThixo. Unyaka lo uThixo usithwele. Bonke abazalwane esinabo apha eKapa bayiqonda. Siqale unyaka ngendlela ubonakala ingathi haleluya, kodwa uThixo wasithwala. Sayibamba iPasika yadlula, sayibamba iconference yotata yadlula, sayibamba imvuselelo ye7 days yadlula. Saba nemvuselelo kwindawo yase-Eastern Cape ye5 days yadlula, saba neconference yomama. Kodwa uThixo bazalwane kwinto yonke unguThixo thembakeleyo kwizimo zonke, usuka thembakala. UnguThixo ongahlulwa nto, unguThixo ovelayo kwizimo ezinzima, vela athi mna ndinguThixo. Siyambulela ke bazalwane, masihlangane kwindawo yaseLiengweni kwilali ekwidolophu yaseMount Freya, lapho khona sabe sikrosa khona unyaka. Sithi siyabonga boyingcwele usithwele wahamba nathi. Sisezilalini ke bangcwele, udrive about 50 kilometers from a town, 35 kilometers i-tar road, 15 kilometers i-gravel road. Kodwa kuyayeka, akekho ubani ongakazukuze ufika nxa ke efunayo ukukhonza uThixo ahlangane kunye na. Ndiqinisekile ke ubunintsi bethu sizibonile ii-posters ziphumile for le crossover. I-theme ithi hambani, Matthew 28 verse number 19 ithi hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga, enibafumaneyo nibabhaptize, nibabhaptize egameni loYise, loNyana, loMoya Oyingcwele. Sabe siyixelile apho ke bangcwele, ayikho enye i-agenda esinayo. Asikho kwibhizinesi yokwenza imali, asikho kwibhizinesi yokufuna udumo, asikodwa sikwibhizinesi yokwenziwa kwezwi. Hambani, go niyokwenza abafundi zonke inhlanga,
enibafumeneyo ke nibabhaptize egameni loyise lonyana lomoya ingcwele noba sabe sicross unyaka kodwa ke iagenda yodwa yokuba sazanye noYesu kuba sikhonza uThixo sibheke ezulwini asikho kwiagenda yokusearch abantu imali asikho kwiagenda yokukhangela izikhundla asikho kwiagenda yokukhangela udumo asikho kwiagenda yokuzama yokulwa nayiphi na inkolo okanye inkonzo ezikhona already emhlabeni kodwa sikwiagenda yodwa bazalana yangabantu noba kwelixesha linje lokunxila kwabantu lokulahlekelwa kwizidima zabantu lokuchitheka kwamekhaya kokulimala kwemichato kokuxabana kwefamilies kodwa nobunyaka uphela sithi bawo khawenza inceba phezulu kwempilo zabantu bakho siyathandaza kodadewethu siyathandaza ngabantu akwethu siyathandaza ngabafowethu siyathandaza ngeenkonzo zonke zelizwe lakuthi siyathandaza ngeleadership zamabandla siyathandaza ngako konke unyaka uyophela masihlangane kwindawo yaseliyengweni lapho khona sobe sinqula uThixo sibonga uThixo sithi siyabonga Nkosi mawenze intando yakho. I'm sure siyibonile sonke i-posters enjilo izipika zethu esobe sikhona sincedwa nguThixo noba sibonile ukhona utata unikani ukhona utata ukhona utata unkeni utata unikani ke usuka kumhlaba waseDutywa sibe naye utata unkento esuka kumhlaba waseMonfletcher Matatiele utata unkento kodwa ke ningoyika akazothetha Sesotho akazoshumayela ngaSesotho akazothetha Sesotho uThixo uyawunceda wena uyasithetha isiXhosa noba ke ukali banoko isiXhosa esi asolwimi lelanguage asolanguage yakhe kodwa ke uyasithetha isiXhosa sibe naye utata uThunywa esuka kwindawo yaseMthatha sibe naye utata uXhungane esuka kumhlaba waseLisikisiki sibe naye utata uLwane esuka kwindawo yaseMthatha sibe nabo ke odadewethu besuka kwindawo nendawo babonile kwi-posters osisi Mayoli besuka kwindawo yaseLedifre osisi besuka koMthatha baninzi nje abazalwana abazabe bekhona ebantwana bakaThixo kodwa ke noba ndingammentionanga omnye nomnye sinayo na utata Nkhumalo esuka kwindawo yase-KZN ngencedo likaThixo ke bazalwane abazothi babe khona bazaba khona kodwa nxa kuthe kwenzeka izinto zatshintsha ningasibeki ityala nithi bokusithe kuzoba khona ubani akazuba khona ubani kodwa into esiqiniseke ngayo yona uThixo uzabe khona phakathi kwethu siyowela unyaka eMount Freya kwindawo yaseliyengweni sobe silapho bazalwane it's 50 kilometers from a town 35 kilometers itar road then 15 kilometers gravel road enzela in case khona labakaThixo singaxabani ukuthi hey ikude le ndawo kabonakala akasibizele kuyo akasimemele kuyo sendenzela ukuba nxa usuke eMount Freya ube aware ukuba uzawudrive i-50 kilometers 35 kilometers i-gravel road itar road then 15 kilometers imile ke itheme yodwa Matthew chapter number 28 verse number 30 number 19 hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga silindele kuba nobani umhlaba waseliyengweni uready for ukwamkela bonke abantu indwendwe sabe sinazo zisuka kwindawo ngendawo ukuze sikhonze uThixo bazalwane sicrosse I know abantu abaninzi bayayazi imvuselelo beke sasibamba phaka nensinitsi sasizibiza ngoba insinda revival sasincedwa nguThixo ke ngehlobo lonke silindeleke bazalwane basimisa intente ezakhulu kakhulu ngoncedo lukaThixo ezakwazi uaccommodate bonke abantu zonke iziphaluka zasekwansinda bonke abazalwane from kwinkonzo ezahlukeneyo zonke inkonzo ezikhona ekuhlaleni zamkelekile siyambulela uThixo ngalencebe engaka yokuba kuthi nxa kubethe ixesha leminyaka sibe siplan yokuba sizawuhlangana phi singabazalwane siqela uplana mandulo phaya siplan uba sizawuqhubha phi siza kuba abaselayo bazayosela phi bazawuphumela phi bayojabula phi kodwa sizimisela uba sijabule endlini kaThixo siwela unyaka bazabe bekhona abafana babanintsi kakhulu esikhonza nabo hey bazalwane sendifuna sendinqena nje nokuba list yonke yabantwana bakaThixo abazipreparayo bazabe bekhona otata uMsayi enibaziyo ndihamba nabo bazabe bekhona otata uMayongo enibaziyo ndihamba nabo bazabe bekhona otata uMnukwa enibaziyo ndikhonza nabo
bazabe bakhona otata uHolwana enikhonza nabo, bazabe bekhona otata osihoyiya enikhonza nabo, bazabe bekhona otata osigahla enikhonza nabo, bazabe bekhona bazalwane, bazabe bekhona abazalwane, bazabe bekhona bezokhonza uThixo, bezonqula uThixo kwindawo yaseMount Freya, kwilali yaseLiengweni. Sobe sidumisa uThixo sithi Ebenezer 27, 28, 29, 30, 31. Na ungaphoswa, siyakumema, simema bonke abantu bazalwane, asonto yankonzo, akuvayelwanga kuthiwa kuba ungakhonzi nomonakala uzukwazi uyonqula uThixo kunye nabo. Kwamkeleke bonke abantu bantwana bakaThixo. Ekupheleni kosuku igama lecawe aluzufaka mntu ezulwini, ayikho ezulwini, abaziwa loo nto leyo, kwaziwa abantwana bakaThixo. Xa sinokwazi ukuhlala kunye, sihlale kamandi sonke emhlabeni, sawukwazi ukuhlala kahle, sihlale sonke ekhaya ngenxa yoncedo likaThixo. Lena ye-number plate bengu-CF ND KZN ntonto, no, yinto yalapha emhlabeni lena uba ukhonza pha, ukhonza pha, ukhonza pha. Kodwa xa sikhosa unyaka, bonke abazabe bekhona kwiziphaluka zaseMount Freya nabafunayo ukuza bamkelekile bazokhonza uThixo, uThixo asincede. Akuzange ukhuthuzwa mntu imali, akuzange urekhrutha mntu ongakakhonze kweli bandla, akuzange ukuduna mali. Bonke igama lenkosi makasincede kuThixo bazalwane, sidibane kwindawo yaseLiengweni kumhlaba waseMount Freya, sikhosa unyaka 2026, siyangena siphuma ku-2025. Unyaka ongazange abe lula, kodwa ngenxa yoncedo likaThixo wasithwala. Xa sithi Ebenezer, siyabonga Nkosi, kungoba sithethe into esiyibonile ehamba nathi, esichasa endleleni, egameni lenkosi uYesu Kristu. Baninzi ke abazalwane, kuzobe kudunyiswa, kunqulwa, kukhonzwa, kwenziwa konke ngoncedo lukaThixo. Wena uba uyafuna uba khona, qhagamshelana nam ukuze ukwazi uba siku-arranjele nendawo yokulala, because kusezilalini pha akho mntu uthi uzawubhukisha B&B, uzawuthini, uzawufuneke siku-arranjele. Xa ungazukwazi ukujika same time, ungazukona abazalwane nifuna beze be-free, beyazi uba bazawuaccommodatwa kangangoko. Abazalwane sebekhonza bekhona pha, baredi for uba bakwazi ukwemkela abazalwane, babahlalise abantwana ezindaweni, kuqhubeke kukhonza uThixo, siwele 2025 to 2026. Silifunde izwi likaThixo kwincwadi kaMateyu, kwincwadi kaMateyu 28. Isihloko sithi The Great Commission, but masifunde straight nje verse number 19. Uthi, go therefore and make disciples of all nations, baptize them in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Teach them to observe everything I have commanded you, and remember, I am with you always to the end of the age. Hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga enibafumeneyo, nibafundise, nibabhaptize, nize nikhumbule babhaptize egameni loYise loNyana loMoya Oyingcwele. Nize nikhumbuleke yokuba ndinani ngamaxesha onke. Teach them to observe everything I have commanded you, and remember, I'm with you always to the end of ages. Silapho ke nge-27, 28, 29, 30, 31 indawo yaseMount Freya, kwilali yaseLiengweni, sikhonza uThixo. Kuzobe kume tent enkulu apho ngasesitishini kwaMashiya stop, lapho khona sabe samkela wonke ubani ukuze azodumisa, anqule uThixo kunye nathi. Hayi ke sabe sihamba naye intombi yami le enibethele ikeyboard pha ecaweni nxa obhuti abaqhele ukusinceda ngekeyboard bengekho. Sabe sikhona sidumisa, sinqula, sikhonza uThixo sonke kwindawo yaseMount Freya. 27, 28, 29, 30, 31. Yes. Wonke umuntu wamkelekile, izani nonke sizokhonza noThixo. Wonke umuntu wamkelekile, mama, bhuti, sisi, ayibalekanga uba ukhonzaphi, kodwa wonke umuntu wabalekile. Izani, let us all rejoice in the presence of the Lord from 27 till the 31st of December. Amen. Hayi ke sabe silapho ubani nobani angaphoswa. Hayi ukhona nomfana kawuze mfana wami nawe siphazela imvuselelo apha. Andimazi ke noba uyena ukwazi ukubetha ntoni lo.
Ayibazi ke ethi nje kwenzeka ntoni nge-27 boy. Ngiyakhonza nibe lapha kuba nikho lapho niphosiwe. Amen. Bangiphuba nikho apho nabe niphosiwe 27 28 29 30 31 PM on Freya kwilengweni ententeni ngasestopini kwa Mashiya Mashiya stop sawuhlangana khona.